Mula pa lamang kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang. Tuloy tamang daan sa aking mga pagsubok. Kayo'y laging tumutok, kaya na ang laging katay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lubog at saya. Salamat, salamat. Ang pinaka-enok sa ringkunada. Puon kayo sa Godbunian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baneta, patas. Sa impormasyon, public service, enok ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga member at isa ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI alas 11 na po ng pagka-morning ang oras na ini. Dara po sendo kan Lucena Electrical Supply. Ang Lucena Electrical Supply na yaon po dyan sa sentro kan Iriga. As in makukuha sa Katayid kan Barangay Hall kan San Francisco Sudad po kan Iriga. Siring man po ni Madam Monica Pirinki kan Lemasol Cyprus. Kaya mga dugang maray na pagkaaga sa inyo po kabos. So welcome po sa satuyang pag-iribanan ngunyan ang tao na inikan Lunes pizza uno kan bulan na July. Ngunyan pa po ang enot na daw kan toma posisyon kan sa tuyang mga opisyal kan Banwan, Sudad, probinsya, araw di sa tuya sa Banwan kan Batu. Nagtuma posisyon na ang mga honorableng konsyal, mga si Vice Mayor, ating iba pang mga opisyal niya to na nanggana ka nagtalikod na pirlian. Digdiman sa sudad kan na Iriga, siyempre balik ka alkalde kan na sa tuyang sudad, si Mayor Madel Alfalor, asin ang vice alkalde, si Vice Mayor Rex Oliva. And at siya na pagkahapon na pag-urulayan kan sa tuyang mga honorableng konsyal. Kung anong aldaw sinda ma-sisyon, kung aldaw na Lunes
kun aldaw na Martes, basta ang maaraman niya ng tiyan, no? Kaya antabayanan niya to kung anong aldaw managad ang pizza. Ay, anong aldaw ang nasandang sison, anong oras. Igwa nga ning mga opisyal kita na grabe ang gama-gama. Mga bagong magtukaw na mga city councilor. Grabe ang sendang gama-gama na makatukaw na ta igwang mga ano ba? Siguro gayon personal. Dahil po pag ag sa nakaw na personal. Gano matugang sa satuyang eras mo niya na informasyon sa satuyang paglibaran sa programang Salud Asinman Kabuhayan. Igwa po ni mga sinyalis na nasa peligro ang satuyang kidney. Kaya kay puwan na pili niya itong mabantayan na dapat tang tandaan na kapag na peligro ang nagkapalaman sa mga organs, kaya puwan sa tuyan ng bantayan. Takun baga ang kidney, iyo ang nagsasarakan mga dugo sa satuyang lawas na pwedeng ikapeligro kan sa tuyang buhay. Bako, kaya kay puwan tulos na tawan niya to nin atensyon an sa tuyang lawas. Ang iba kaya didisregard sana ang sandang mga namamatian. Kung na talagang peligro, ay pagbulong ka. Kaya po sa mga gustong gusto ng mga gum, ang pag-aagum sa puon pa lang difficile na. Mantang nagahaloy, padipisil na padipisil. Kaya po, pag-isipan tapong maray. Iyo po. Kaya po pining tandaan, namumugtak kita sa peligro. Kaya po kaminsan kadakon na bagay na pinagpapasipara na. Kung kita nakakamati nin sa tuyang problema, difficile po baga. Ano po? Ini man pong cancer,
bistado bilang saro sa mga helang na ikinakagadan kan kadakol na tao. Sa mas magayon na kung naaraman tulos nato, nakita palan mga sintomas na kitang helang na naiwasan asin ang paglala, asin pwedeng ibulong, pwedeng bulong tulos. Bukol serarong kan kublit, bukol na ini sa tuyang lawas, ang posibleng indikasyon kan cancer. Kaya puwan mong maging komportable sa pagkapot sa imong lawas sa para mas madukayan ang mga ini. Ang mga bukol na ini ang madalas nakakapa sa manibang parte kan lawas, araw kan kilikili, ining tutulnan, ining lalamunan, kublet, ining suso, asin kadakol pang iba. Kaya ngunyan pa sana pakonsul ko na kung ikaw kitanin bukol. Kung ano may bukol naman dito sa tubangan kan sa kuyang pisngi. Pinakonsulta ko turo sa doktor, pero ang sabi sa kuya, teka naman nga mabubuhay sa loob din 25 taon, pabayain na ngayayan, kapaka kung iroon tayan, dahil ka na lawig pa sa 5 taon. Pinatakot tulos ko. Ay, hindi ko na kuya ni iroon. Bahala sa nagtalupo sa bahala siyang mawala. Pero sa iba pang informasyon para sa tuyang salud, ang tuberculosis, ini pong TB, sarupong infeksyon na darakan TB, iyo po ang bakterya. Ang TB bacteria, bakupong TB color, ang kadalasan mahiling sa baga, asin plema kan pasyente, kan may namamatian na helang na TB. Nakakaulakit po ini. Nakakaulakit sa ibang tao. Pag ika po na ulakitan kini, sa pagi po kan pag-ubo, paghangos, asin pagdura, kan may hilangkan TB. Ang sintomas kan TB, iyo ang pag-ubo, pagsadit kan lawas, pagpagal, pagkalintura, pagkahapon kalinturado ka na, hasta banggi, pag-aga, mayo kang namamatian, back to normal. Yan po da ang sintomas kan maluya na ang siya mong pulmon. Para maiwasan po ini,
dapat po maglikay, magtagarayo sa mga may hedan kan TV. Pero mga tugang kami po mabweltakan na sa muyang pagatod min mga Bareta Kanal daw. Uyang mo na. Noel and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavabos, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Noel and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Noel and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Noel and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang Villa sa Radyo, Atorceno Linda, Shirley Taduran Mirando and family, La Purísima, Iriga City, Mr. and Mrs. Manuel Cabanyero and family, San Agustin, Iriga City, Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City, Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia, St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City, Kagawad, Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City, Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. 20 minutos sa bago magabot ang alas 11:30. Ay, makalampasan alas 11 ba yan? At yan po ang pagbabareta. Sa bareta, alas 11:30. Sa satuyang karagdagan na informasyon, ngunya na aldaw na nikan na Lunes, uy pizza uno na. Ribayan ka na po ang kalendaryo ta. Aram po daw nindo na ang benepisyo kan sa labat asin ang luya. Igwa po nin benepisyo kay ni.
Ang luya iyon may tabang para sa may helang asin pagod na mga kalamnan. Ang luya ang mabisa sa pamamaga. Arog baga kan may mga namamatay mo mga baga sa tuyang lawas. Karon po dahil relievers na pwedeng iyo ang gamiton ta. Sigun po sa pag-aadal sa mga pasyenteng may arthritis, arthritis, pareho ka gendong lingkod. Kausin pa raw, exercise, kausin pa tumisay. Kaya numatugang may nag-apot kaya. Halimbawa po ang pasyente guwan arthritis sa tuhod. Ang katas kan na purong luya. Sa pilit. Pilit ba? Kaya may kuya may informasyon kita. Ali po dyan sa luwas. Ano po? Receive yun ta ang report kan sa tuyang mga sa tuyang kaibanan. Report! Yaon sa linya si Karundang Philip para sila. Karundang Philip, good morning, please come in. Salamat Karundang Mar. Good morning sa mga parantabay na to. Talagang ngunyan na ang mga sesyon. Iba, nagsisesyon na sa manlaylay na Banuan, hindi sa Rinconada area. Sa Sirat Kang Irga, sesyon, siya sa Sorry, alauna Panin. ng pagkahapon. Itong inaugural session. Alas 2 da ang sesyon. Alas 2. Pero Hindi sa mo pagpupunta, pero talaga na si Kagawad Buboy Guevara, kason bagat pinapunta ni Vice Mayor Rex Oliva, aning pagurulayan kayo na Oy, pade, mag-abot ka gilaraya mo. Medyo init pala na cellphone ta dahil man na dadangog sa aire. Mag-abot ka gilaraya kung bakong telepono. Iyo, importanteng maray ang sa imong report. Session ba kaya atsan ko nung hapon, inaugural session. Pero ang sabi man, ma-meeting pa sa nangayata, pagpipilian ko rin ang aldaw talaga, kan na session kan mga honorableng konselyato. Yaon ba kasi Kagawad Buboy Guevara? Yaon si Kagawad Itzil Mayawat. Yaon si Vice Mayor Rex Oliva. Ang telepono taka padi inabudan mo dahil nagdanaog sa aire. Nadadagog mo ko ipaling. Pero narangan mo sa aire ako. Ay ading silpo na di kabon mo. Nagpatili. Mereka monitor. Kaya nga ni. Nakatulog. Hindi makikita ito. Pinauno din. Magbawi na sila ka ko. Magbawi na sila ka pati sa Koyan.
Ama, okay. O, yan po. Pero mga tugang sa satuyang karagdagan na informasyon, digdi sa satuyang programa, ko'y mapaharam na po ang sa inyo pong lingkod, dalawakan programang salud, asin man kabuhayan. Kaya balik ko sa ladong technical pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman sa ibong si James Puco, dangan si Jamie Guanzon. Ini po si Barbaroga, salamat kan sendo pong pagantabay. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKDG Polo, DXKS Surigao, DXKP Pagatia, DXKP Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Godgonian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baneta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member at isana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 11:30 na po na pagkaagaan sa tuya pong oras ngunyan. Radyo Ronda Newswatch, Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Rinconada, asin maray na aga Iriga. Uya po ang sa tuyang mga katilipunan kan mga bareta kanal daw. Ini an enot nal daw na kun nasa in mato maposisyon asin man an iba ngunya nal daw sa nama o taking para sa indang bagong pwesto marumduman na sa sudad kan Iriga nagkaguananin o taking ang grupo ni Mayor Madel Alvedor kan nagkatalikod na Sabado asin pinasumpa mismo ni Judge Timothy Panga kan Hall of Justice kan sa tuyang sudad mantang sa banuan kan batungon yan sana ang sendang tumaposisyon asin otikin na ginibuman sa banuan kan nabwa sa pagkatukaw bilang alkalde si Mayor Fernando Simbulan mismo sa
may munisipyo kana sinambit ng Banuan ginibo an outtaking as in ang pag surumpakan ng mga bagong opisyal kan Sangguniang Bayan kan sinambit ng Banuan kay katiniran kan mga empleyado kan munisipyo katakot kay ning mga nagpromesa ang mga bagong opisyal na gigibuninda ang sendang obligasyon na bilang mga opisyal kan sa tuyang banwan. Iba pa mga detalles kan mga barata, mas nagdadakod pa ang numero kan mga stranded passengers duman na sa Pasakaw Port sa Camarines Sur uli kan epekto kan tropical depression Igay. Sa nakalap na informasyon ikan mismo sa station commander kan Philippine Coast Guard kan probinsya napagalaman na po sa 50 katao kasudma nagdugang na ini sa 128 ang numero kan mga stranded passengers saldaw kan ngunyan daw Adi kaya ko ng pag-ibig po na ini. Di man na ipapabuya lang daw. Dapat kasinin ko raw. Yung koraso. Kasal ang mga tiknisan na kaya. Adi ka da. Sari na raw. Ipalim ko na kaya. Kung alam. Ada ang tama na ba? Oo yun. Dahil speaker. Kaya ni mapalang speaker kung nakaligid. Kung nakaligid ko. Dahil nag-grupo na tayo na mga kailangan ko mo. Ada, bayo mga iba pa mga detalles kan sa tuyang mga barata ano ng bisa ng mga pasero ana sa pasiringon kuta sa Masbate katakot kay di nangangapudan na si Pagador sa publiko na dahil munang magpasiring sa pantalan o na nagtitinil na kansilado ang nabiyay lalo na ang makusog na mga alon sa kadagatan na sakop kan Sampascuan. Nagpagilumdum ang Philippine Coast Guard opisyal sa mga parsira na mag-ingat para dahil na mautro ang insidente kung nasa inda kurunindang kaibanan gikan sa Camarines Norte ang na-rescue kasudma sa parte kan Camarines Sur matapos anapat na down na palataw-lataw sa kadagatan. Iba pa mga detalles kan na mga barata kan aldaw. Iba pa mga detalles ngunyan kan na mga bareta sa lado lokal. Gigibon at sana pagkahapon ang inaugural speech o kaya inaugural session kan mga bagong opisyal kan na sanggunian na panunsot kan sulad din Iliga sa pahingenot ni Vice Mayor Rex Oliva asin iba pa mga opisyal kan sa tuyang sudad. Dila di piling may loudspeaker. Katakot kay ni nangapudan na si Vice Mayor Rex Oliva na at sa napagkahapon las 2 maurulay ang mga initangani sa nang
maaraman na kung anong aldaw ang nasendang nga gibon na sisyon kan sanggunan na panlunsod ang napangapudan na ini. At sa napagkabun maurulay ang mga membros kan sanggunan panlunsod tanganing lansaon ang naunambitan na plansa maparapit kung anong aldaw ang sendang sisyon. Nagpasalamat si Senador Nancy Binay kaya mga tugang igwa kita nin report ali sa tuyang pag-iriba yaon sa linya kan sa tuyang komunikasyon si karondang Philip Barasina. Report! Karondang Philip, please kamin. Supply na kuryente kasi kung pumasok na sa alas 7 may ganun pagkabanggi ana supply man ka na internet sa telepono ang nawala man digdi sa barangay Santiago sila ka Irga sa bagong pagkaga ay pag-arahin na ibabalik ka na dial tone kan Irga Telephone Company kabali na internet connection kani naglalasa na mga taga-barangay Santiago kung ano sa araw kayo niya na nangyayari digdi sa Irga Telephone Company na pag nawawala na supply na yung kuryente o kaya may kuryente wala man na sa indang dial tone dahil na sa indang internet tatakot ka na bagay na ini, ano yung nangyayari sa Irga Telephone Company na dahil man na papakaraya na sa isang servisyo. Mantang nag-log naman na ibang internet service provider, digdi sa naunang dito ng barangay, pag-iring dyan sa paluhaan ka na buhit. Pag dahil subutin na resolveran, marilipat na iba sa ibang service provider at man ibang telecommunications company na maning telecommunications company na sa linya na buklaman duman sa paluan kan buhi alaga dahil pa man nag-funksyonar kung kaya dahil pa man nag-relipat at ibang mga customer na Irga Telephone Company nagkataga pa man sa paluyang servisyo kani parehas man kan servisyo ka na katuray ko 3 na dahil man mas ka nagpapaliwanag kung paano ka nagpapawara na naman na supply ng kuryente kung yan na mga panahon daw ang ay panahon na siguran sigun sa mga miyembro sa konsumidores ka na katuray ko 3 na lalong-lalo na itong mayaman sa panawan ka na puwi. Lalong-lalo na yaman sa figure 1 na iwan piraming apikado kan mga nangyayaring brownout lakot ka na kasuray ko 3. Mientras tanto, sa iba pa niya itong para sa talada lokal pamanggiraray, bigdiman sa Barita Water, sila iman maintindihan at mga concessioners kung ano, sa biglang bata na sender sinila sa tubig. Kunyan sa sender field, Magpangsyon. Nagpagpangsyon. Ang mo sabihin, kinmampalson, dahil nag-aero ang siya mong kontador. Ano niya po sa kaya kapatadaan ko na naman kayo niya sa Barret Water,
Kaya talaga ano daw yung nangyayari hindi sa bakit sa araw kaya pinagtatawang bill na dahil mga pinapaliwanag kung ano sa malfunctionan nito amount na pinagbukta mayonin nakabukta konpira cubic meter na nagamit. Di entonces sa mayo kanina konsumo takon baga malpangsun. May amount. Kasi kaya lang ito may amount. Pero binukta ka ng malfunction itong sa kuya na bill Oh. ay pangyayari niya ako Kung entonces okay man sa imong kontador. okay, kundi Malpangsun. malfunction. Ay pambihira ko narap na kaya na mga water district talaga may mga kapapalaganan na muna nangyayari. So, yan tabi, karoon na mara na sa kuyang mahirap. Ay pating Philip at yan nga pagka Hindi man si Philip Arsena, ate niya. report. Radyo Ronda Newswatch. Salamat na maray karundang Philip Barasina. Kan sa imong informasyon. Uya po an sa tuyang bareta sa lado nasyonal. Nagpasalamat si Senadora Nancy Binay sa mga taga Isabela o sa tabang subot kan na mga ini para makabalik ini sa Senado para sa ikaduhang termino. Kan Domingo kan manumpa si Binay sa atubangan kan mga taga Isabela kasabay kan nagkapirang bagong ilihidong opisyal kan na probinsya. Kaya banan man niya na sayang ama na si dating Vice Presidente si Jomar Binay sa diskurso kani inako kan na senadora na labi-labi ang sayang kababago ang formal na anunsyo kan na Commission on Election ang listahan kan mga nangganang mga senador. Sigon nga Binay panatag na kan sayang buhot kan maaraman ang nabuto gikan si Isabela Ansaro sa mga huring inabangan ng numerong bilang o sa mga kababayan kan sa iyang pamilya. Base sa datos kan na kumilik abuton sa 400,000 ang mga botong na timos ni Binay gikan sa Isabela. Matapos manumpa kan na senadora ang pagpapasumpa sa pwesto ninda Gobernador Rodito Albano asin man Vice Gobernador Benji D. Apela sa mga opisyal ang nagatindirman na para numrahan ng mga singer na sinda Jed Madera asin man Bena Morales. Iba pang mga detalles kan na mga bareta sa lado lokal, ikatulo ang Pilipino sa pinagbansagan world sexist nationalist sa bilog na kinaban. Sigon sa isa nagibong survey kan travel website na Big 7 Travel, nasa ikatulong pwesto ang na Pilipinas sa listahan kan kabilugan na 50 sa bilog na kinaban. Mayong naging nabasiyan ang naging sexy asin pigsambit kan mga nagsimbag survey
ang nagkapera mga sikat na Pinoy ang nabumawan dira sa bilog na kinaban karong ninda boxing champion Manny Pacquiao, Bruno Mars, asin nagkaperang naging Miss Universe Beauty. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga bareta kan aldaw. Sa iba pa mga detalles kan na mga bareta, tinawan na doon ni Vice Presidente Leni Robredo na posibleng ang sayang pagdalagan sa presidential election, anagad ay pwede ibahagikan na tinatawan na prioridad asin paganda sa ngunyan sa pagatubang ni Vice Presidente Robredo sa mga membros ka na media duman sa Naga, sinabi kay ni harayupaan na presidential election kung kaya mayo pang puwang ang napaganda para digdi. Segon na kay Robredo, ang mga presenting problema sa nasyon, asin mga isu kan ng pungunyan kan paghahanda. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga barata kan aldaw. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga barata. Nagkatapyas kan na sendang preso ang nagkaperang kumpanya kan na LPG. Ini pong liquefied petroleum gas. Pohon kasubago, iguanin bawas na 3 pesos sa 40 sentimos ang nakada kilo kan LPG o labi sa 37 pesos sa kada 11 kilograms kan LPG. Iguamanin bawas na 190 ang nabawas sa kada litro kan otog LPG. Magdadagdag man ng presyo kan na sendang produkto ang nakumpanya nin na krudo. Iguaman nin na 120 sa kada litro kan idadagdag sa gasolina. Pantang 95 sa kada litro man sa diesel asin piso sa litro kan kerosene. Iba pa mga detalles kan mga balita nasyonal. Iba pa mga detalles kana sa tuyang mga barata. Inakon ka nagkapirang membro kan Team Pacquiao na may oras pa man kiraray si Senador Manny Pacquiao na biso ang mga Pinoy fans na nag-aabang sa sayang training venue
mas kabala ini sa paghanda laban na kay Thurman. Ngunya na July 21. Kung Mayo man sparring season sigun kay Mayol, ang Tim Pacquiao ang nag-jogging sa bulod arani sa Beverly Hills sa pagkagasin hapon. Kung may sparring season man, subot ang open basketball court kan Pan Pacific Park ang one of bago idagos ang kantim ang wild card team na sinundan kan sparring season sa pagkahapon. Nagkasundo na ang linya kan mga kongresista sa Visayas sa region na duwang kapwa legislador lang ang susuportaran sa saydang pagdalagan bilang speaker kan Kamara sa 18 Congress. Sa entrevista sinabi ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano nagdesisyon ang 45 membro kan Visayas Black na mamili lang kina Marinduque Representative Lord Alan Velasco asin Leyte Representative Martin Romualdez kan iboboto na House Speaker. Enot ng kinumpirmahan ni Negros Occidental Representative Abby Benitez ang report. Alagad piglinaw ang kasunduan kan mga kongresista sa Visayas na suportaran ang siseman na endorso ni Presidente Rodrigo Duterte. Sago niya nakatalandang ang deadline sago niya na July 15 kan Black para magdesisyon kung si Sai ang natatawan kan na pinagsarong boto sa eleksyon sa masunod na leader kan sa tuyang nasyon. Sa luwas kan sa tuyang nasyon, siniguro ni German Chancellor Angelica Merkel na matrangkilo man giraray ang sayang kalusugan kasunod kan duwang okasyon kung sain na risang nanginig ang opisyal. Sa diskurso kani sa G20 Summit sa Osaka, sinabi ni Merkel na kumbinsido man dahil na mawaran man ng mga agam-agam sa iyang kalusugan karukan na biglan kining pagsulpot. Kan may apot man kun na nag-examine na ini sa doktor, simpag kan opisyal na mayo da ining dapat na i-report. Kaya nagtalikod na Domingo sana, kan mailing si Merkel na nanginginig sa loob kan 2 minuto sa sarong seremonya sa Berlin. Sa satuyang bareta pa sa luwas o kaya sa lado ni Karawat International. Misto lang nagpaimati si NBA superstar LeBron James sa kung ano na ang gagamiton kay ni bilang sa iyang bagong numero. Ganun kay ni iniregalo ni James sa iyang bagong teammate na si Anthony Davis ang jersey number 23
na ginagamit kini sa haros sa kabilugan na sa iyang 16 na taon na NBA career sa iyang social media post. Karon nagbigay ang Klo ang 3-time NBA Finals na mabalik ini sa paggamit sa iyang number 6 na numero. Sinabi kayo nagkaroon ng mga informante na inidaas ang numerong gagamiton ni James na sa iyang pagsulot sa 4 na taon kaining pantiner sa Miami Heat sa pagkakawat kaini sa USA basketball. Ipig sulot ni James ang number 23 sa laog ng 12 taon sa kalaukan sa iyang pagkatiner sa Cavaliers. Asin sa enot na season kini sa Lakers. Matugang sa lubong ng tabayanan ang nakatirikuran ka na sa tuyang pagbabareta. Sa lado teknikal si Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Good morning man and back to work ni Madam Kyla Legasyon. Gawan sa ibong si James Uko, tangan si Jamie Guanson. Kini po si Marbaroga, salamat kan sa inyong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya.